No Hõissa, nagu näha, Tartu linn, Emajõgi, Kaarsild ja näed, lootusinimene on sattunud kuidagi linna täna kaameraga ja sellele on üks kindel põhjus. Üle iga linnaosa ootab, tahab kõndimist saada, õigemini mina tahan kõndimist saada, aga jaa, kõik need tänavad, mis seal on, tuleb läbi kõndida ja selleks on mul üks seltsiline tuudur. No tervist, kõik vaatajad. Jaa, et ma usun, et kõik on näinud tuudurit kindlasti YouTube'i maastikul, aga kes ei ole näinud, siis linkid asjad kirjelduses, et kindlasti minge vaatama, kes ei ole vaatanud. Et jaa, aga ees ootab üle linnaosa, et tuuduril on siuke komme, et ta kõnnib siis kõik Tartu linnaosa tänavad läbi, et teeb videoid kohe sellest ja siis ma mõtlesin ka, et ühte osasse tuleks ka kaasa lüüa ja minna koos kõndima. Jaa, see on super mõte ja mis saaks parem olla siukse kevadse ilma puhul tegelikult, kui avastada ja ma arvan, ega sinagi kõiki üle tänavaid, tegelikult ma arvan, et sa ei ole kõike läbi kõndinud, ma arvan, ma ei tea muidugi, võib-olla oled ka? No võib-olla. Mina vast olen, aga võib-olla ma leian mõne siukse käigu täna, kus isegi mina pole käinud ja see oleks super. No muidugi. Aga hakkame siit minema, mööda see ilusat promenaadi siit vana Atlantise juures siit. Seekord natuke teistmoodi video kui tavaliselt, aga vaheldust peab ikkagi olema, nii et vaatame, mis täna ette toob. Me siin Kõverkioski juures ja siin tehti siis need kergliikusteed ja siis on mingi siuke tore asi, et rattaga siit päris tore nüüd läbi sõita, et tore, et sealt igavese hooga jääb põmmagi võtsi auku. Noh, täitsa tore ju. See on hull koht, jah? Jah. Pimedas tuled, vaata? Ja pimedas tuled, siis sa paned kohe siukse pauguga läbi, et näed, on pärast kraabitud siin midagi tehtud ja jäetud siuke asi siis sinna. Väga tore on läbi sõita sealt küll. Jõudsime siia Vabadussilla juurde. Ja Delta keskuse juurde? Jah, ülikooli osakond ka siin. Ja siin on veel siukene väike promenaad, kus istuda saab. Ja ma isegi ei tea, võib-olla võiks isegi korra istuda, vaadata Emajõge ja vaadata äkki kotist ei kuidagi huvitavat, et vaatame mis siin. Mäletad, kui see tehti, vaata see siia, see istumiskohad. Ja. Siis oli ilge, alguses kõik oli see pakutud rahvast täis, vaata. Siis lõpus hakkas ment ära, et kuulge, ärge päris niimoodi jooge siin ka. Nii et ma pean ka enda õlle selle jutu pärast ära lõpetama siin. Ja. Aga siin jah, et siuke saab istuda, saab nautida, olla siin, nii et saab õppida, saab lugeda, saab sõpradega juttu rääkida ja kuna Keir täna alkoholi juua ei saa, vähemalt praegu mitte, sest pean autoga veel edasi sõitma teise kohta, eks te seda järgmises videos näete, kuhu, et siis... kui huvitav, vaata pinevust hoida vaatajal ka, vaata. Seda näete järgmises videos. No just, kuhu ma edasi rändan. Aga jah, siis sai võetud üks siuke asi poest, et Sonosvi. Vahepeal ma natuke räägin veidralt, sest ma siin natukene siin emaldati tarkusammas ära, nii et ma olen nüüd sest poole lollim, sest mul on pooled ära emaldatud. Jään ka poole lollimaks, nii et ei tea, kas Võhandu maratoniks küppe trenni. Ei, miks võib vabalt olla, päriselt. 18. aprill on Võhandu maraton, nii et tõesti võib trenn on selle, see ma arvan, see ongi, jah? Kuigi jah, seal on see sõudegrupid on taga seal, et sõudebaasid on taga seal. Ma arvan, et pigem on nood, aga mine sa tea, jah. Jõudsime tagasi alguspunkti, kus me siit alustasime Kaarsile otsas siis. Ja jõudsime tagasi, siis lähme siit nüüd, ma ei tea, lähme Raatuse tänavat vaatama või? Lähme, võtame niimoodi, võtsime praegu võtsime ära selle Puiest, ühe Pika tänava. Äkki, kas võtaks praegu selle Jaama tänava sealt üle ka Pika? Ma korra mõtlesin selle peale, et võib-olla minna niimoodi, et Raatust pidi nüüd otse lõpuni ja sealt võtta, siis hakata võtta üks pool ära, siis võtta nüüd see vasak pool, see kõik Roosi ja see pool, vaata. Väga hea, see on hea mõte, jah. Ja siis võtame pärast lõpus selle poole, näiteks. No näiteks ka variant, jah. Okei, lähme praegu mööda Raatuse tänavat siis, jah. Ja pikk sirge kohe. On. Igal nüüd jõudsime siis legendaarse Illusiooni klubi juurde tegelikult ja siin on nagu näha ka see pompöössus ja mina mäletan, mina olen siin muidugi käinud ka, isegi noorena täitsa juba. Ja tuledki ilusti sisse, turvamehed, asjad, joogid, möllud, et ikka täitsa siuke äge värkna. Ja legendaarne klubi, jah. Siin midagi siiamaani toimub ju. Aprillis tuleb ju midagi. 18. aprill tuleb ja... Ja siin mingid pidus tehakse, aga ta on niimoodi klubina iga õhtu, nagu ütleme siis neljapäevast laupäevani ei tööta selles mõttes. Teatud üritused siis tehakse, jah.
Aga mina pole siin tükk aega käinud, aga igal juhul Club Illusion, jah. Legendaarne koht, ma arvan, Tartu inimesed, kes on selles vanuses, kui see töötas, siis kindlasti teavad seda. nii et huvitav koht ja ütleme mingisugust legendaarne. Siin samas Raatuse tänavalt teeme väikse tiiru ka, et näete täpselt, kus me oleme. No näed, ja siin on Uue tänava toidupood, mis on veel imekompel lahti. Et vahepeal oli teema, et see pannakse ka kinni. Ja järjest pannakse kinni, kuupood pandi kinni näiteks, vaata, on ju. Kuu pandi ka kinni. Sa ütlesid, see Raatuse, see kirsipood on kinni. Kirsipood on kinni vist, jah. Tundus kinni. Et näete, et tõesti lahti. Kõndimine täies hoos. Alustasin juba juttu, anna andeks, hea sõber, noor sõber. Fortuna tänavas oleme tõesti, kus alguses jäi... No praegu on ikka pikk tänav. See on juba pikk. Kuule, ma olen täiesti võsas oma taga tänavatega. Räägi ise. Ega siis oleme siin Pärmi vabriku kõrval ja siin Pärmi vabrikus veel peaks asuma mingi Airsoft. Silt on siin täitsa ukse peal olemas. Järelikult veel töötab, aga see Pärmi vabrik vist kaua püsti ei seisa ka siin. Et see ju võetakse varsti maha siin. Ja me kõnnime sinna Pajuristi Nõrjast, tuleme siia ja läheme siit pikalt ära. Ja hakkame teistpidi nüüd tänavaid ka kohe võtma, nii et... Tulime korra siia Pärmi vabriku hoovi, lihtsalt vaatama pulli pärast, et ma arvan, see on ka koht, kus võib-olla pole käinud, isegi ma vist korra olen siit jalutanud kuskilt. Aga sealt garaažist vahelt lõpus enam välja ei saa ja ma hakkan sinna pressima ka, seal üks vend oli autoga asjatas. Aga igal juhul tahtsin juhtida tähelepanu. Õige, sina juhtisid tegelikult, Keeri just tähelepanu. Siin on 1927. 1927, arvatavasti on see maja vanus, arvatavasti vanasti pandi niimoodi minu arust majade peale need vanused on ju. Et võib vabalt olla, jah. Ja seal on 1920. Jah, kindlasti on need vanused, muidugi, miks sa peaks panema muidu? Ma arvan ka, jah. Ja see on siis kiire arvutus, üle 100 aasta vanad siis. Noh, see siis on 99, ütleme, ja see on 106 siis, jah. Rahulikult kõnnime siin ja oleme siin Rahu silla peal. Ja vaatame kõnnime siin, vaatame ilus Imajõgi ja huvitav, et nagu teine linnaosa hakkab tulema, et ma ei tea. Oih, aga ma lähen tagasi. Me peame minema, jah. Jah, me peame teisele poole ikka. Ajasime sassi natuke. Jah, õige sinna poole. Kuidas meil niimoodi? Juhtub. Mõtlesime midagi muud. Aga tegelikult piir läks silla pealt tõesti. Lihtsalt siuke mugav, kiire, väga sujuv tagasipööre oli see küll. Oleme ära teinud Raatuse tänavast ühe poole ja meil on siuke seis siis. Ja meil on teine pool veel. Pool on veel jäänud. No, 11 kilti veel umbes, ma arvan ikkagi või? Jah, midagi nii kindlasti. Nii et ei, vähem ma arvan isegi, ma pakun vähem. Vähem ikka, ma arvan, tundub ka. Pakun 7 peast. Ring on meil ju tehtud, ring on kõige pikem. Jah, ring on selle 8 sees. No, just, jah. See tuleb alla 20 isegi, ma arvan ära. Nüüd alla 20 ära. Ei, 20. Siis tuleb 25. Ei, no 20 tuleb ikka. Ma garanteerin, kui tuleb, ma teen nimelt, et tuleks 20. Ma olin sellega arvestanud täna, et 20 tuleb. Ja kuhu oleme jõudnud? Vana ja legendaarne kirsipood. Aga mis on jah kinni. Vähemalt tundub, ma ei ole näinud kunagi, et siin oleks aknad nagu lahti. Minu tead on kinni. Aga mida sa kurat teha, äkki ikka lahti ka? No, kuna sa nimelt käisid siin? Mõtle selle peale. Oi, ikka piisavalt pikalt. Aga siis olid kõik aknad nagu laiali, lahti ikkagi. Näed? Noh. 2 aastat tagasi. Kirsipood, jah. Kahju, jah. Ma olen ka käinud siin, aga tundub ikka kinni vist või? Tundub küll, jah. Sest ta on väga pikalt niimoodi kardinad ees. Aga meil jah, põhiliselt ongi jäänud siin. Noh, seal on meil paar väikest tänavat. Ja siis ongi siin Kivi tänav, Roosi tänav. Ja muidugi Nemes siis Mäe tänava trepp. Jah. Sääremarjadele hea trenn. See oodab ka meil, jah, Mäe tänav. Mäe tänav paistab sealt tegelikult ka põhimõtteliselt juba. Et palju pole jäänud. Nii et meil endal, ma arvan, mingi 4 kilti või 5 kilti. 4 kilti või? No midagi siukest ma arvan ka. Sellist, jah. Nii et kannatage ka teie vaata ära sees. Aga jah, enne kui hakkame liikuma. Oi jah, Jaa, vaatame, kas mul kotist ka midagi 1,2 välja tõmbame siit. Vaatame, kotist tuleb midagi välja. Oi! Ja sant, mis ta siis on? Sant,
Püha. Evran. Sant on püha. Sant on ka püha. Sant on ka püha. Püha Franciscuse õlle äkki võib olla see siis või? Ja see on siis Prantsusmaalt toodud mul. Nii et anname see on kingitus mulle või? Jah, see on sulle kingitus. Oi, aitäh. Ma tänan. Jõudsime just trepist ülesse. Jõudsime ohviseride parki. Ja sealt saab Kasarmu tänavale, mida me ka teeme. Ja siis lähme me edasi Roosist alla. Just. Tõenäoliselt. Kingu tänav. Mis on siis, oota millega tuleb siis, mis tänav? Puiestest. Puiestest tuleb alla siis Tupik tänav. Tupik tänav alla, põhimõtteliselt jah. Noh, alla siis keskne poole. Seal on aed ees ja keerame otsa ringi ja siis läheme Mäe tänava treppi nautima. Absoluutselt. Ja seekord me tegime siukse asja, et läheme Mäe tänava treppi ikkagi alla. Me oleme laisad. Me ei viisi Sääremaa reast. Ei, meil on laisad, meil on lihtsalt niimoodi sattus tee peale kuidagi praegu. Seda küll, jah. Ära nüüd niimoodi ka, aga kuidagi väga juhuslikult. Juhuslikult sattus niimoodi, jah. Jõudsime siia Mäe tänava trepini. Ja siin on ilus vaade ka. Kõik linn paistab. Seal on Raekoja plats, kirikud, Kaubamaja, kesklinn, Paju 2 on seal, paistab muidugi. Ei tea, väga ilus on siin. Siit lähme ka alla Narva maanteeni ja Roosi tänavast nüüd ülesse ja siis lähme sealt vist alusti alla. Ja siis tegelikult Roosi tänava lõpuga ongi kõik. Roosi tänav on meil viimane tänav. Ja viimane tänav siis kõnnime sellega lõpuni ja siis peakski olema kõik. Ja peaks olema kõik. Õigmine ei peaks olema, et ongi kõik tegelikult. Ja. Et tõesti, et mõned võib-olla väiksed siuksed majade vahelised sissekäigud, läbikäigud, võib-olla mõned jäid tegemata, kes teab, et kohti andke andeks, tõesti saab alati uuesti minna muidugi, aga tänavate mõttes ei ole kahtlustki. Ja ma arvan, isegi suuremad rajad asjad on võetud, nii et keegi ei saa kuidagi meile ette küll, et me halba tööd oleme teinud. Ja, loomine. Ja, näed, siin rahvas juba hõiskab meie saavutust üle, et see on väga hea kuulda. Ja mis asi sul nüüd on? See on juba nüüd võiduõlle, selles mõttes peaaegu. Kui midagi juhtu, traditsiooniliselt tuudega omaselt puhun ära pealt vahu ja muidugi. Karl, täitsa okei õlle. See on siis alkoholi ka. Keegi mõtleb seda, et... Ja, mina alkoholi ei tarbi täna. Ei ole viimane tänav päris ikka. Leete, Tupik tänav. Võtame ikka sellega ära. Võtame. Foorika peab natuke ootama ka. Nii lihtsalt ikka ei saa lõpetada. Ei saa. Nii et võtame selle väikse Tupiku ka veel ära. Selle unustasin üldse ära, et siin siuke asi ka veel oli. Seda ma ausalt praegu unustasin ära. Aga sul väga hästi olid meeles need tänavad, mis siin paiknevad ümber ringi, et respekt selle eest. Ei, muidugi. Austus. Lõpusirge paistab. Natuke veel ja... Ja. Siis olemegi lõpus. Siis ongi kõik. Tänaseks. Jah. Üle jõe on ju tegelikult 2 poolt. Ujula pool on ka veel. Aga ta on siin natuke väiksem isegi. Ei, see on kõvasti väiksem. Sinna sisse jääb tegelikult ka surnuajad, jääb sinna sisse ja palju osa seda Lodjakoda äärset osa. Jah. Et seal tegelikult otseselt tänavad väga palju polegi, et aga selle me teeme mingi ise ära, nii et et me tegime Keiriga ikkagi nagu põhivärgi, ütleme niimoodi. Põhi üle jõe ikkagi. Jah. Nagu näha, 19 kilti, 4.26 läks aega ja see 0,9 näitab seda, et ma panin 20 kilti, et kõnniks ära. 1 kilt on vaja kõndida, et saaks 20 kilt täis. Igal juhul 19 kilomeetrit läks aega, või tähendab, õigemini tuli kilomeetreid, et saada siis ujula või see ülejõe see pool kõnnitud. Ainuke asi praegu ujule jäi, aga ma arvan, et see on kuskil siuke, peast pakub mingi 8 kilte võib olla. Aga tubli saavutus ikkagi, või? Jaa, tubli saavutus muidugi. Aga selle puhul ikkagi väike minul kasemaa, aga sinul väike. Väike see. Jah, minul kasemaa. Ongi päris kasemaa või? Jah. Kus saad siukest asja? Puust tilgub. Ma mõtlen. See on päris hea vastus. Ma puurisin augu sisse ja tila sisse ja tilgub. Löödki lihtsalt naelaga augu sisse või? Ei, ma panin puuriga ikka. Puuriga, puurid augu sisse? Puurisin augu sisse, toruga siin sisse sinna.
mahitoru. Toru paned otse kuskil Toru toppisin sisse sinna auku. Seda küll, aga see toru jookseb kuhu siis? Puu sisse ja siis kantkusse. Ja seal ise hakkab voolama sealt või? No tirgub 5 liitri sisse kantkusse. Okay. No näed, ja niimoodi see väike retk siis 19 kilomeetrine retk läbi saigi. Sai. Ja ega midagi. Teada küll kõik subscribe'id asjad ka kindlasti pange. Kes ei ole tuudurite subscribe'inud, siis tuudurid ka kindlasti subscribe'iga. Ja kes pole Geiri subscribe'inud, kes vaatavad videot, siis subscribe'iga ka. Ja. Nii et ega midagi olegi ja jagage kindlasti ka ja ega muud ma oskagi öelda. Tänud, et vaatasite ja tšauki. Tšau.